Heirang Leirang channel mayamgidamakta puduna lakcheri Phungga Wari Umaibi Thaina mamangaida hingchabi ama leirami. Hingchabi asina khungang amada mironbi nupi amakhaktang natana ataidi loinamak tumna chathokre. Hingchabi asina mironbi nupi aduda hairami. Nanga aiga ita sanasi aduga nangna nacha poklabasu aina icha poklabasu aikoi ani chathokminasi. Asumna hainaduna makoi ani laiminare. Nupi asidi nongma nongmagi haukibana kumtha suragle. Matam khara leiraga masak matau yamna changkholabi macha nupi ama pokle. Macha dubu pamlaga nupi asina hairei. Imagi ibema nang asi onthokna naraibak thikredako. Hayeng nongal kharagadi hingchabina soidana chathokhragani. Asi haiduna nupi asi mathawai yam nungaitana kaptuna leire. Matam masida hingchabi asina angang kappagi makhol tarakle. Hingchabi asina khalli nupi asi onthokna mabuk phatteda angang poklaga ingonda takthokte. Asi khalladuna nupi adugi manakta lakle. Hingchabi aduna nupi aduda hairei. Ita nangdi onthokna phatkidre nacha poklaga taknasi hairaga nangdi taklakte. Nupi aduna khumlai. Ita aisu take tawbani. Ita lakpana hale sauranu. Hingchabi aduna hairei. Phare ita ai sauraroi. Adudi hauzik angang asi chanaba tawrasi. Hingchabigi wa asi tabada nupi asina mama macha anigi thawai tadi hingba yabra yenge khalladuna hingchabi aduda hairei. Ita angang asi hingna sabubudi thongduna sabana hena haukani. Aduna aikoi ani mi taba khungang amadagi thaw khara laurusi. Asumna hainaduna makoi ani mi taba khungang amada prap prap lakle. Matam masida makoina langadaba turel ama ising chawduna leirami. Madu ubada nupi asina khalli. Turel asidi ima ichana lannabu hotnabada mayai yawbada soidana siragani. Aduna angang asi kaubi singnang marakta sumduna thamlamlagi. Asumna khalladuna hingchabi aduda hairei. Ita angang asi pudana turel asi lanba ngamloi. Angang asi kaubi singnang marakta sumduna thamlamsi. Asi haiduna nupi aduna angang adu kaubi singnang marakta sumlamle. Aduga machabu nala duna kaptuna hairei. Ibema nang leihauro. Turel asina chawrambana imana nangbu puduna chatpa ngamdre. Nang aibu warauganu. Imana pokchaba asengba I oirabadi nangbu kanagumba amana yokpiduna nungaibna panba oyuko. Asi haiduna machabu sumduna thamlamle. Makoi ani turel adu lanthokduna chatkre. Matam asida Umaibi ama angang sumliba mafam aduwaida pairaklami. Umaibina pairakpagi sahum tabada angang adu mikap tholaktuna kaplakli. Maduda Umaibi aduna kok yenglakpada angang ama kaubi singnang marakta taduna kappa uri. Umaibi aduna angang adubu ubada yamna nungsiri. Angang adubu macha sakna yoklage khanduna puduna chatkre. Madudagi Umaibi aduna angang adu saunaba yokre. Asomda hingchabi aduga nupi adugana mi taba khungang ama thirakpada khungang ama thengnare. Khungang adudi hingchabi aduna changba ngamdaba mafam ama oirami. Aduna hingchabi aduna nupi aduda hairei. Ita nangna khungang asidagi thaw laururo. Aidi mafam asida changba yade. Aina changlabadi soidana hatkhagani. Ita laktriba phawba mafam asida ngaiduna leiramge. Asi haiduna nupi aduna khungang aduda thaw leiba chatkre. Hingchabi aduna thirakpada phanglaroidaba mafam amada lotkre. Hingchabi adudi nupi adubu ngairi. Ngaina leirakpana numit tasilakle. Mana khalli nupi adu soidana lotlamgani.
asuk kuiba matam changba haunade, adunadi sumduna lehoriba angang adu oina sarurage. Asi khalladuna mana angang sumlamba mafam adu tana lakle. Adubu angang adudi leiramdre. Hingsabi aduna mathanta haizarami. Ai asi onthokna pangkhreda. Mama macha suringai punna charamgadabani. Asi haiduna taksi sonduna mayumda nungaitana hankre. Amaromda Umaibi aduna angang adu saunaba yoklakpana leisabi pharakle. Matam aduda Umaibi aduna leisabi aduda hairei. Ibema nang iyong phi saningbra. Leisabi aduna kumlai. Ima saningi. Mapot machaidi amatta leitena. Umaibi na hairei. Izanabu saninglabadi imana amatta watana sinagani. Asi hairamlaga Umaibi adu paikre. Aduga mana amadagi ama lak tawduna machanupibu phi sahalami. Nongmagi numit amada ningthaw amana angamba amaga loinana sa tanba laklami. Makhoina asum lakpana nupi macha aduna phi sariba adugi manakta yawraklami. Numitchu thengzilakle aduga thakna lakpana makhoi ani chaksu yamna lamlami. Maduda ningthawgi angamba aduna hairaklami. Itaw khunu asi maida amuktang lawbiru. Aikhoi ani chara wanthoksi. Angambana khumlai. Ningthaw maidi leite kadaidagi lawrugani. Asumna khanari ngai khongnang makhong amada maikhu kaba uraklami. Madu ubada ningthawna maikhu kaba mafam aduda khunu adu lawrunaba haibadagi angamba adu chatkre. Angamba aduna khongnang makhong yawrakpa matamda nupi macha ama phi saduna leiba ure. Mi taba lam nattabana angamba aduna nupi macha adubu Meera Leirang haiduna khalli. Nupi macha asi onthokna phajakreda. Hekta mahanglage haiduna mana hanglai. Ibema nangbu Meera Leirang. Nupi macha aduna khumlai. Ha tada aidi mi sunachade. Lai sunachade. Ima Umaibi gi machani. Madu tabada angamba du amukka hena ngakre. Phare khunu asidi maraurage khanduna angamba duna nupi macha du da hairi. Ibema khunu asi amuktang lawba yagadra. Nupi macha duna khumlai kari yadani tada. Asum haina duna angamba duna khunu adu lawba hokre. Mahakna khunu lawra lawna nupi macha adugi changkholaba masak adusu yenglami. Maduda khunu lawri haibasi kauthokre. Khunu adu yengluba matamdadi ika kaduna leiramle. Madu ubada angamba adu ikai iki khangdaba makhai makhol thokna kaplakle. Nupi macha aduna hairei. Tada kapiriba adu kari tawrabage. Angamba na khumlai. Ibema khunu asi ningthawgi khunu ni. Ibema gi nasakna taw phajaba adu yenglingai khunu ase kathokre. Ningthaw haiba asidi hatke tupke ngambani. Madugi damakta aina waduna kaplibani. Wa si tabada nupi macha aduna hairei. Tada adugi oirabadi wabiruganu. Aigi khunu mayam asidagi apamba mahekta lawbiro. Asum haiduna angamba aduna khunu ama lawraga ningthawgi manak tamna chatkre. Asomdadi ningthaw adu chak lamkibana mabuk paiduna khanglami. Saubuna suloire angamba adu hek lakwaga angang olhange khalle. Matam asida angamba adu lakle. Ningthawda ai laksari haiduna hairami. Sauman kibana ningthaw adu khumlakte. Makhatana angamba aduna hairei. Ningthaw aibu phuge hairabasu hatke hairabasu hatpiyu. Aigi wa asimatangdi hangatchakige. Asi hairaduna angamba aduna nupi macha adu thengnarakpagi thawdok khudingmak amatta chithadana ningthawda tamle. Wa adu tabada ningthaw asina khumlai. Itaw wafam asi asengbra sengdabra. Sengdaba oiramlabadi itaw nang angang onganiko. Angamba na khumlai. Asengbani iningthaw. Asumna hainaraga makhoyani charawalaba matungda khongnang makhong tamna lakle. Khongnang makhongda thunglaba matamda nupi macha amana phi saduna leiramba adu ningthaw aduna ure.
Nupi macha adugi masak matau phajaba adu ubada angamba sina haiba khudingma ningthau aduna achumbani khalle aduna mahakpu aigi taloi oidaba yadre khanduna nupi macha adugi manak tana changsille aduga haire ibe manangbu khoyum laira taibang Meera. Nupi macha aduna khumlai tada aidi khoyum lai suna chade taibang mi suna chade ima Umaibi gi machani ningthau aduna makha tana haire ibema ai asi leibak asi gi ningthauni aduna aigi taloi oiduna nungaina leminarusi wa asi tabada nupi macha sina khumlai ining thauni haiba khangjarudre aibu waraubiganu hairaduna aigi laibak phabani adubu ima lakpa phaudangdi ngaibikho asumna hairakpada ningthauna kanararoi khanduna angambada ingit tawrami makhoi ani changduna nupi macha adu pharaga konung tana pukhirami nupi macha aduna kapna mamabu thirakpada khangnaba haiduna mahangna iliba phi adu machet chetuna lambida thadarami asum tawduna ningthauna nupi macha adu konung manungda pusinduna mahakki taloi oikhre asomdadi Umaibi aduna macha gi chanaba haiduna ahau athum kaya puraduna pairakpa matamdadi macha nupi adu leiramdre mahakna koithi thirakpa matamda macha nupi aduna inkhiba phi adu machet taba urami phijet adugi khungul liduna mahakna pairakpana phijet adu konungi sanathong mayada loisinkhre macha nupi adu ningthauna pharaga mahakki taloi oikhiramba tare haiduna Umaibina khalami asingba ama khangdabadagi wabani mahaknabu nungaijakhrabadi imagidi loire khalladuna Umaibi aduna kaptuna hankhre nupi macha asiga tharaga ningthau adugi taloi ahum sure taloi ahanba amasung anisuba dudi macha poklamde taloi atonbi adudi mironduna kumtha surakle ningthauna khalai nupina kumtha surakpada mapuroibana kari chaningbage haina hangrabadi pung haiba norok aduda tai hainai adubu taloi atonbina kumtha surakpa phawbada kari chaninge haina aihakna hankhidri asumna khalladuna ningthau aduna taloi atonbigi manakta changlakle aduga hairei ibe manangbu kari chaningbage chaningba amatangdi hayudana taloi atonbina khumlai iningthau ai karimata chajaningde ningthauna hairei phare ibema nahakna janingdrabasu nanggidamakta chanaba sa amatangdi pharokhige asi hairamlaga ningthau adu manai masalga loinana sagol thauduna chatkhre ningthauna hek chatkibaga taloi atonbi adu masa nungairaktre adudagi mache manida mahakna hairei ichemsing aigi isa asi yamna nungairaktre mahakki mawa taraba matungda mache mani aduna maibi saduna taloi atonbi adu macha nupa ani phaibok pokle matam masida taloi yaimana ahalda hairei inaw atombidi macha nupa pokkhrabanina ining thauna luna tawkhragani ichem halga aigadi karisu kanadre wa si tabada taloi ahalna khumlai inaw yaima aikhoina laibak thiba haibadu oiredana mahakti laibak phaba haibadu oiri taloi yaimana makha tarai kanade ichem hal inaw tombisi iruzabige haiduna sumang matongda puthokpikhro aduga aina angang ani asi kaubi singnang marakta hundoklurage asumna makhoi ani sinaraba matungda taloi ahanna manaw nupi atombibu irujanaba haiduna sumang matonda puthokre taloi yaimana angang ani adu maningthongda puthoktuna kaubi singnang marakta hundokre aduga angang ani adugi mahutta lapu matup ani thamle aduga manaw atombida hairei ibema ining thauna yaubiriktraba makhai angang ani ki phi asi haidoklukiganu taloi atonbiduna khumlai aidi karisu khangjade ichem singna taw haibadudangni tawjagani asomda ningthau adu sa ama pharaba matung konunglomda halaklami lambida mahaki makhut yet amadi mamit yet adu phrang chonglami taloi atonbi aduna
ꯀꯨꯝꯊꯥꯁꯨ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫